Донгонд ӕмӕ газхуыз туаггуыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой республикӕйы 13 рынчындоны. Уыд сӕрмагонд басгӕрст. Ахӕм хӕс Уӕрӕсейы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынадмӕ цӕстдарды цӕгатирыстойнаг управленийы размӕ сӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Ныридӕгӕн мобилон лаборатори туаггуыр сбӕрӕг кодта Мӕздӕджы ӕмӕ Елхотты рынчындӕтты. Экспертты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ туаггуыр ӕппӕт домӕнтӕн дӕр дзуапп дӕтты. Бӕрӕг ӕй кӕнынц дыууӕ ӕууӕлмӕ гӕсгӕ, сбӕлвырд кӕнынц туаггуыры процент, стӕй дзы хъуамӕ ма уа ӕндӕр газы хуызтӕ метан, ӕвзалы туаг ӕмӕ сыгъдхъӕстӕ газ. Уыцы ӕппӕт миниуджытӕ та бӕрӕг кӕны сӕрмагонд кусӕнгарз газы хроматограф, зӕгъгӕ. Афтӕмӕй туаггуыры хӕрзхъӕддзинады бӕрӕггӕнӕн сбӕрӕг вӕййы цалдӕр сахаты фӕстӕ. Ежемесячно проводится. Алы мӕй дӕр медицинон куыстуӕтты нысангонд ис ахӕм сӕрмагонд ӕркаст, куыд донгонд, афтӕ газхуыз туаггуыры хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кӕнынӕн. Ныртӕккӕ нӕ рынчындӕтты цы туаггуырӕй пайда кӕнынц, уый дзуапп дӕтты ӕппӕт домӕнтӕн дӕр.